Halò agus fàilte gu An Caman, sreath ùr de phrògraman a tha a' toirt dhuibh prìomh gheama iomain a h-uile seachdain. Agus an t-seachdain sa, tha an Gearasdan an aghaidh Loch Carrann, anns a' chiad chuairt Cupa MacThòmais. Tha sgioba an Ghearasdain aig bàrr an lìg, agus leis sin, ged a chaill iad 2 gu 0 gu Baile Ùr an t-Slèibh o chionn ceala-deug, dh'fhàg Davy Stafford an sgioba aige mar a bha e air an latha sin. Tha sgioba Loch Carrann aig ceann eile na lìg, ach an dèidh sin a ràdh, seo an sgioba as làidire aca le Alan McKenzie a' cumail àite aig an fhìor thoiseach agus Gregor Cushnie, an sgiobair, aig wing centre. Feuchaidh Gary ri seo a chur a-steach dòigheil an turas-sa. Ò, 's e a rinn sin. Lorg Seumas Clark. Drew McNeil a-rithist. Tha e a' dol a thuiteam. Gary Innes, làidir a-steach. Michael Cooper. Ga chall. Tha e a' còrdadh ri Ronnie Campbell. Chuir e swing aon taobh agus an uair sin chuir e taobh eile gun tionndadh. Sin an double swing, agus cha do chòrd sin ri Ronnie idir. Buille saor ma-thà. Cothrom, a' chiad chothrom ceart, tha mi a' creidsinn, aig an Gearasdan. Rudeigin a dhèanamh leis. James bhuail an lìon aig a' chliathaich. Deagh thionndadh is thug e slaic is bhuail an lìon aig a' chliathaich. Cuideachd gu bheil fios aig na daoine aig an taigh gum bu chòir dhan a' gheama seo a bhith air a chluiche an àird anns a' Ghearasdan, ach chionn nach do chuir e cluiche ann an-diugh, chaidh an geama a chur gu ceann a' ghiùthsaich. Manager aig an Gearasdan, na Bràthair. Sin agaibh Davy Stafford, an Towser, agus bha sinn ag ràdh gun tug e sùil air a' phàirc aig an àird mus do dh'fhàg iad, agus gum faodadh iad an dèidh a chluich an-diugh, ach gun robh iad an dèidh aontachadh a ghluasad suas an seo ro làimh. Ball a-steach a-rithist, Loch Carrann. Cothroman. Ball a-mach, Michael Cooper a-steach. Agus a bheil i a-staigh? Ò! Nise, tha e mearachd gu bheil siud Scott McNeil. Dèanamh an ìre mhath, tha dùil agam gun robh e an dèidh bùtras a dhèanamh an siud, Amraig. Bha, 's e sin a shaoil mi fhèin cuideachd, tha mi a' smaoineachadh gun robh a h-uile càil aig, gun robh a h-uile càil ceart an siud. Chùm e a-mach am ball agus 's e sin an rud a bha cudromach. Seo Victor Smith. A-rithist Michael Cooper, dèanamh a h-uile càil ceart an-dràsta aig a' chùl do Loch Carrann. Dèanamh math dha-rìribh. Ball a-steach, Gary Innes. A-rithist, a lorg Clark. Agus ò, slaic. Ach bha Rachel an dèidh an fhìdeag a shèideadh agus Cha robh e a' dol idir mar a dh'fhuair Seumas Clark am ball an siud. Abair slaic, tha sin a' sealltainn dhut an sgil a th' aig an duine. Tha siud a' sealltainn dhut. Abair fhusgail seada mhath, ceann a seo, an ceann a dh'ionnsaigh. Gun dèil. Fad mhath dha-rìribh, tha i sgoinneil. Gary Innes, slaic mhath eile a-steach. Lorg Gordy McKinnon. Victor Smith a-nis air a' chùlaibh. Ùine gu leòr aige air a' bhall agus bidh tu an dòchas gum bi Fraser a' cantainn riutha sin a ghiorrachadh, son chan urrainn dhut ùine a thoirt dha na balaich sin am meadhan na pàirce. Agus slaic a' tighinn a-steach bho Seumas Clark. John McLeod, ball mhath. Victor Smith, ò, math dha-rìribh. A-steach gu James Clark. Ò, sure. Ò, seall cho furasta siud ga tionndadh. Cothrom, ò! Chan eil mòran nas fhaisge na sin. Agus abair slaic mhath a bhuail e an siud agus gu math mì-fhortanach siud, inntinn, dìreach a' falbh fon a' phuist. Bha còir aig na beàrnan siud a dhèanamh. Air ro chruaidh iad againne, air ro chruaidh iad. Michael McMillan eadar na puist an-diugh agus bidh esan gu math toilichte, tha mi a' faicinn. Thall anns a' choille. Ò, siud math. Aidh, siud math, Graham McRae. Lorg Alan McKenzie. Faigh e cothrom, chan fhaigh. Eo! Agus seo, math dha-rìribh aig Scott McNeil eadar na puist. agus Neil Robertson a' dèanamh rud ceart. Uill, tha brod a' gheama gu bhith againn an seo, tha mi a' smaoineachadh, cothrom aig gach ceann dhen a' phàirc. Uill, sin ceart gu leòr, Derek, tha. 'S duine gu math siùbhlach agus 's dòcha gòrach a bhith a' faighinn air Graham McRae, biast a dhuine aig Loch Carrann. Balach mòr a th' ann. Balach mòr, agus sin balach mòr eile, James Clark, no John McLennan. Cothrom aig Bamber. Cothrom a-nis aig Gordy McKinnon. Siud e, siud a' chiad tadhal ma-thà. Agus Gordy McKinnon a' dèanamh math dha-rìribh. Agus mearachdan aig a' chùl son a' chiad turas aig Loch Carrann, agus cha robh càil ann a dhèanadh Michael McMillan eadar na puist mu dheidhinn a' chiad. Cha robh gu dearbh, tha tadhal math. Bha iad ag obrachadh math eatarra agus a' ruith a-steach is, uill, 's e gun robh cothrom aig cuideigin stad a chur air ach cha do chuir. Gary Innes a' faighinn cothrom slaic a chur a-steach. Tè mhath eile. John McLennan. Dèanamh a dhìcheall. Ò, chan eil càil a bh' agad, bha David a-staigh an sin. Ò, double swing. Ò, double swing agus 's beag an t-iongnadh gu bheil. A double swing, 's e fhèin a fhuair an smàileag. Agus cha chòrd sin ri, cha chòrd sin ri Peter McKenzie, ma-thà. Toirt buille saor, James Clark a' gabhail dhan Ghearasdan. Air lorg Gordy McKinnon. Michael Cooper a-staigh an sin. Ò! Slaic eile, cothrom eile aig Gordy McKinnon agus chan eil càil a bh' aig Loch Carrann a bhith a' toirt an ùine a tha sin air a' bhall dha na balaich a tha seo. Chan eil, tha iad gu math èasgaidh agus tha dìreach tig na ga, a bheag lorg, gu bheil tadhal na ga, ma thòisich sinn, 's tha Loch Carrann a' gabhail cus ùine. Agus tha e a' gabhail math. Math dha-rìribh. Alan McKenzie. Le Drew McNeil. Na bodaich air a' phàirc. Agus chaidh am ball a-mach. Liam McIntyre, bha, leis a' chlogaid air a cheann. 'S e an aon duine air a' phàirc le clogaid agus sin a dhèanadh, gu h-àraid agus, uill, tha mi cinnteach gur e an cluicheadair as ainmeile le clogaid dhearg, gur e sin Ronaldo Ross aig ceann a' ghiùthsaich. Esan eòlach gu leòr a bhith a' cluich air a' phàirc, ach chan eil iad ann an-diugh. Iad ann an ath sheachdain gu dà chluiche an aghaidh Baile Ùr an t-Slèibh. Cothrom! Ò, Iain McKenzie, dè tha e a' dèanamh? Agus siud i a-steach! Siud i a-steach! Bha dùil agam gun robh Scott McNeil a' dèiligeadh leis agus, ach, bidh esan, bidh e gu math fiadhaich. Duine beag fiadhaich a th' ann agus abair thusa, tha Loch Carrann air ais sa gheama, co-ionann an-uiridh. Mionaid no dhà gu letheach slighe, àm math son tadhal fhaighinn. Agus gu h-àraid son a dhol a-steach co-ionann. Cha b' urrainn na b' fheàrr ach bidh Scott McNeil, bidh e gu math fiadhaich, cha do chòrd e ris an dòigh sam bith. 19 bliadhna, tha Michael McMillan. Diver a th' ann. Tron t-seachdain. Fear glè air leth air Loch Carrann ann an deireadh-seachdain. Victor Smith a' dèanamh math dha-rìribh, no Angus Mackay. Ò, ach taobh eile, agus Michael McMillan. Seall a-nis dhut. Sinn a' bruidhinn air an dearg-dhuine, is cho meanbh 's a tha. Abair thusa dòigh math air a' bhall a chumail a-mach às an lìn. Sin iongantach fhèin. Uill, rinn e stad math siud gu dearbh. Cho luath 's a thionndaidh Victor Smith, dh'aithnich tu gun robh e a' dol a slaiceadh. Aye. An dàrna leth, Neil McPhee. An Gearasdan. Kenny Ross, bha mi a' bruidhinn ris aig letheach slighe agus bha e fhèin gu math deaghaidh, cha robh mòran dhen a' bhall aige sa chiad leth. Ach bha e ag ràdh leis a' ghaoth a tha a' dol thairis air a' phàirc, gum bi barrachd dhen a' bhall aige san dàrna leth. Agus tha e an dòchas buaidh a thoirt air Drew McNeil a tha na aghaidh. James Clark. Tha e siud a' falbh. Ach John McLeod a-nis, faighinn cothrom ball a chlìoradh. Siud a-nis Kenny. Ball a-mach, lorg Graham McRae. 'S an Gearasdan a' cliaradh an-àirde, sguabadh an-àirde a h-uile càil meadhan na pàirce. Toirt cothrom do Victor Smith am ball a chur a-steach gu James Clark. Ò, 's ann slaodach dha-rìribh a bha iad a' feuchainn ri dèiligeadh leis siud. 'S ann. Slaic mhath. Taobh ceàrr dhan a' phost. Agus Fraser fiadhaich. 'S beag an t-iongnadh. Ùine aca dèiligeadh ri cùisean agus Chris Bamber a' toirt slaic dhan a siud agus cha robh i fada air falbh. Mark Sproule a' gabhail àite an aghaidh John McLeod aig a' Ghearasdan. Ò, ball math dha-rìribh aig James Clark do Victor Smith. Ùine gu leòr aige, toirt saoil air Michael McMillan. Ò, cothrom, cothrom sònraichte aig a' Ghearasdan. Agus gu dearbh, cha do chòrd siud ri towser an dòigh sam bith. Tha iad fiadhaich gun do chaill iad cothrom eile tadhal a chur. Victor Smith, ach timcheall. James Clark a' feuchainn ri cothrom fhaighinn am ball a chur a-steach. Agus a-rithist, tha e a' cur a thòin ris an loidhne-dìon agus faighinn na cothroman sin san slaic air a' bhall a th' ann, chan eil ann ach ùine agus Yoav Kramer a-rithist. Sin an rud, agus nuair a tha James Clark a' cur a-mach a' chaman bhuaithe, 's e astar uabhasach a' dol timcheall air. Ach bidh sinn a' feuchainn tric gu leòr, tha, gheibh e tadhal. Victor Smith le ùine. Gregor Cushney leis a' mhearachd. Gary Innes a-nis leis an cothrom. Tha e ga ghabhail. Gu James Clark. Ò, sglap eile agus seall cho fiadhaich 's a tha e. Cha do chòrd sin ris ann an dòigh sam bith. Agus tha e a' tilgeil an camain bhuaithe. Uill, 's dòcha gu bheil sin an uair sin a' dol a thoirt misneachd dhan sgioba Loch Carrann. Nuair a chì iad nach eil an Gearasdan a' dol a ghabhail na cothroman seo. Uill, sin an rud, tha a' chuid mhòr dhen a' gheama aig a' Ghearasdan an-dràsta, ach an ceann sin, chan eil iad a' cur am ball dhan an dìon, agus 's e sin a tha cunnartach aig deireadh a' gheama. Gary Innes ma-thà. Gu Victor Smith, Victor Smith a' lorg James Clark, cò eile? Chris Bamber, ag èigheach son a' bhàlla. James Clark, dol gu talamh. Dè tha an rèitear ag ràdh? Taobh a-muigh a' bhogsa co-dhiù. Agus an rèitear, Ronnie Campbell, ag innse dhuinn gur e buille saor a th' ann dhan Ghearasdan. Cothrom eile ma-thà. Dùil an dèan seo an turas-sa. Michael McMillan eadar na puist. Gordy McKinnon, feuchainn ri rùm fhàgail. Chris Bamber. John McLennan leis a' bhall air falbh. Peter McKenzie, sònraichte. Seo agaibh Kenny Ross a' dol son a' bhàlla. Kenny Ross ma-thà agus Gary Innes. Dithis cho ainmeil 's a tha sa gheama. Agus Gary a' tighinn a-mach às a cheann. Dà chluicheadair math a bhios a' cluiche do dh'Alba, a Chonlaigh. John McLennan. Agus Gordy McKinnon a' buannachadh corner dhan a' Ghearasdan. Sin far a bhuaidh aig John McLennan. Tha sin gu math trang. Gary Innes. Ò, is tu. Tha i seo a' dol a thuiteam aig James Clark, ach chan eil e a' faighinn air am ball a chur far a bheil e ga iarraidh. A-nis tuiteam aig Gordy McKinnon. Ò! Dìreach seachad. Dìreach seachad agus Michael McMillan air an làr agus beagan fhèin, ach bha dùil agam fhìn gun robh i siud a-staigh, cha robh i fada air falbh. John McLennan. Ball a' tuiteam. Siud Kenny a-nis. Kenny a' lorg Iain McKenzie. Ò, Iain McKenzie, mearachd ach tha am ball a' gleidheadh. Bhuail e leis. Feuchainn ri beagan rùm fhaighinn. Agus siud agaibh an rèitear a-nis. Tha buille saor do Loch Carrann. Seo, tha beagan faochadh dhan loidhne-dìon, tha iad air a bhith fo uallach mhòr son spelleagan an siud. 18 mionaidean a-steach dhan a' gheama, san dàrna leth. Iain McKenzie mun buille saor dha Loch Carrann. Ball àrd. Cothrom dha Kenny Ross. Offside. Offside. Cha robh rian aige a bhith cho faisg air a' ghòl 's a bha e gun a bhith offside. Tha mi a' dol a ràdh nach eil a' ghaoth buileach cho làidir 's a bha i, ach gu dearbh tha sin a' dèanamh butrais dhi. Uair a chur a-steach, Gregor Cushnie. Michael Cooper, toirt cothrom dha an Gearasdan le buille saor, toirt Gordy McKinnon gu talamh. Drew McNeil, lorg James Clark. Victor Smith air a thighinn a-mach leis a' bhall. Ball math ga riaradh a-steach gu Clark. Chan eil e mosach idir, tha James Clark. Chuir e fhèin, bha e a' feuchainn an uair ud, ach chuir e ball air ais gu Victor Smith. Chris Bamber! Whoa! Siud agaibh seòrsa slaic a dh'fhaodadh buaidh a thoirt air a' gheama. Chan eil, tha Loch Carrann air a' chas-chùil fad na h-ùine an seo an-dràsta, agus tha, dh'fheumadh iad feuchainn sìos gu ceann eile dhen a' phàirc, son beagan cobhair a thoirt air luchd-dìon aca. Uill, siud agaibh ma-thà Kenny Ross, cur a-mach a' bhall gu Mark Sproul a thàinig air. Agus siud Kenny Ross, cothrom! Oh! Offside. Offside a-rithist. Offside a-rithist. Ach siud seòrsa cluiche a bhios a' còrdadh ri Fraser McKenzie. Ged a tha e an-dràsta buailteach. Ball a-mach. Gregor Cushnie. Kenny. Miannachadh. Ma tha do chorrag a-nall, 's fheàrr do bhall a chluich a-nall an Kenny. Agus Chris Bamber a-nis dhan a' Ghearasdan. Toirt an uallach far an sgioba aige. Michael Cooper a' call a-mach ri Gordy McKinnon. Feuchainn ri fhaighinn air ais. Agus Ross Matheson a-rithist. Sguabadh na tha a dhìth san loidhne-dìon aca. Ùine a-rithist aig Chris Bamber, ball a chur a-steach. Victor Smith. Oh! Thàinig siud far a' phost, tha mi a' smaoineachadh. Ro fhada bhuaithe. Tha mi a' smaoineachadh gun d' fhuair e siud a' phost. Agus, uill, 's e gu math nearbhasach a bhiodh sibh, nam biodh tu a' leantainn sgioba Ghearasdan an-dràsta, is cothrom an dèidh cothrom a' tuiteam, 's nach eil sibh a' faighinn air a chur eadar na puist. 5 mionaidean air fhàgail anns a' gheama seo, co-ionann 1 an urra. Darren Coyle, le Loch Carrann. Feuchainn ri ràdh math dha Iain McKenzie. Ò, Liam McIntyre air a thòin. Iain McKenzie, ma tha cothrom aige-san. Tha e a' gearradh a-steach meadhan na pàirce agus, ò, 's e rud gun chiall a bha siud. Neil Robertson. Glanadh an-àirde dhan Ghearasdan. Iain McKenzie ag iarraidh far a bheil e. Chan eil fhios agam an e an tàmailt no an e tha e fhèin a' goirteachadh air aithne. Tha e a' fuireach far a bheil e co-dhiù. Cothrom a-nis aig Innes McMillan. Dèanamh math dha-rìribh. Tha mi an seo, siud a chur a-mach à bàrr na pàirce. Duncan Rodger. Ball a' dol a-steach. Gary Innes. Toirt sùil, faicinn càit a bheil na cluicheadairean aigesan. Michael Cooper. Is Ross Matheson. Ò, dèanamh mearachdan, toirt cothrom dha Bamber. Agus a-rithist an Gearasdan. Na mearachdan a tha iad a' dèanamh shuas an sin. Chan eil, tha e duilich a chreidsinn gu bheil an geama sa fhathast co-ionann ann, agus na cothroman a tha air a bhith ann. Uill, tha mòran chothroman air a bhith aig Gearasdan an geama seo, agus iomadach eile geama a bhuineadh às na seansaichean a bh' aca an seo, agus chan eil fhios agamsa gu bheil eile dhiubh iad seo às dèidh an geama, ach 's dòcha nam faigheadh Loch Carrann dìreach aonan. Come on, Ross, get there, get there! Ball a-steach. James Clark. Càit a bheil seo a' dol a thuiteam? Gordy McKinnon. Victor Smith. Och, chan eil caman ann aig James Clark. Cho mòr 's gu bheil an caman aige. Seo sinn ma-thà. Chan eil sinn a' dol a dh'fhaighinn turas sìos a Loch Carrann idir, feumaidh sinn an geama a thoirt gu crìoch an seo le ùine a bharrachd, cairteal na h-uarach, dà leth. Sin dìreach an àird leth a thìde, ma tha na mathematics agamsa ceart, Amhraig, agus mas e rud 's gu bheil sinn a' cluiche an uair sin, thig e gu breaban peanais. Ronnie Campbell, ma-thà. Is Kenny Ross an aghaidh Drew McNeil. Tòiseachadh a' chiad leth de ùine a bharrachd. Mar a bhios iad a' coimhead an-seo, 's e còig breaban peanais aig gach sgioba, agus an uair sin, breab mu seachd is e fhaigheadh, tha cuideigin a bhios air a làimh an uachdair a ghabhail. Al McKenzie, ùine gu leòr aige, slaic math. Ò! Bha i siud faisg. Siud seòrsa cothrom na geama a tha Loch Carrann a' feuchainn. Sin an dòigh as fheàrr a gheibh iad air tadhal a chur. 'S e, dìreach, agus an rud ceart an siud, dìreach. Slaic mhath fheuchainn air, cha robh e fada às. Darren Coyle agus Kenny Ross. Buannachadh a' bhàlla meadhan na pàirce aig Loch Carrann. Drew McNeil a-rithist a' faireachdainn air Gordon McKinnon. Agus Darren Coyle a' bualadh am bàlla an aghaidh rèitire. Agus tha Fraser ag èigheach ri fear de na cluicheadairean aige fhèin, so tha rèitire dìreach a' dèanamh cinnteach nach eil e ag èigheach ormsa. Sin a' cheist a bha Ronnie a' faighneachd. 'S e rud a thuirt Fraser, nam biodh e rèidh dìreach, nì gal às chun a' bhàlla. Aye. Agus an uair sin, bha e ag ràdh, ò, cha robh, 's e sin. James Clark. A-staigh cruaidh. Ò, fear glè Loch Carrann, Michael McMillan, e fhèin a ghoirteachadh, tha e cumhachdach anns a' ghòl. Gary Innes! Ò, cha b' urrainn na b' fhasa. Cha b' urrainn na b' fhasa. 3 mionaidean air a' ghleoc anns a' chiad leth, ùine a bharrachd. Agus seall cho diombach 's a tha iad. Loidhne-dìon Loch Carrann. Fraser, uill, 's ann an obair aig Fraser McKenzie a-nis. Feuch an cluicheadair aige a thogail. Bha còir aca dè bàlla a chlìoradh a-mach às an rathad. Ò, bha siud gu math furasta dhaibh sin a dhèanamh, ach Gary Innes a' sealltainn dhuinn carson a tha e cho sgileil. Agus tha mi a' smaoineachadh gum bi sinn air 10 notaichean a chall. Bha mi a' dearbhadh air toiseach a' gheama gun robh 10 not nam phòcaid nan cuireadh e gòl. Victor Smith. Ach, ò, uill, an dèanamh a-mach, ò, bha còir aige siud a chur a-mach air fad an àite cothrom a thoirt gu Gary Innes. Is Gary Innes leis a' bhall, ò, a-rithist, cha robh mòran an siud. Slaic mhath aig Innes agus esan a' sireadh an dàrna tadhal aigesan. Agus gu dearbh, mas e rud agus gun deach an Gearasdan 3-1 air thoiseach, chan eil dòigh an t-saoghail a thilleadh Loch Carrann bhon a sin. Dig deep, come on! John McClellan. Buille mhath eile. 'S i a' tuiteam gu Peter McKenzie. James Clark. Ò, ùine aige. Math dha-rìribh. Fear glè aig Loch Carrann. Abair thusa gun do chùm e siud a-mach an dòigh sgiobalta. 'S e, rinn. Sgailc math fo James Clark agus chùm an gille a-mach aig an dìreach sgoinneil. Abair thusa feadalaich. Air a' ghaoth. Seo sinn a-nis. Ò, tha cothrom an siud faochadh ort dhan loidhne-dìon. Agus Darren Coyle leis a' bheannachd, meadhan na pàirce, Gary Innes a' sealltainn a-steach. Agus John McMillan a-rithist. John McClellan a-rithist. Glanadh an àirde. Tha cuideigin mu Loch Carrann an-dràsta agus tha an Gearasdan a' cumail suas cuideam orra. Feumaidh iad am ball fhaighinn a-mach à seo agus a chur suas taobh eile na pàirc son. Michael McMillan, dè tha e a' dèanamh a-muigh an sin? Ò, bha seo a' toirt an cothrom dhan Ghearasdan. Chan eil. Cò eile? Michael Cooper a' glanadh an àirde. Sgaoilte gu math. Kenny Ross, lorg Mark Sproul. 'S e a dh'fhaighinn. Sproul. Slaic, ò! Cha robh ach òirlich eadar siud agus lìon agus Scott McNeill gu math toilichte siud fhaicinn a dhol thairis air a' chrossbar. Uill, bha gu dearbh. Rachel a' cur cabhag air Adam Robertson. Drew a' dèanamh math dha-rìribh. Ball a chur suas gu Clarkey. Gordy McKinnon a-nis. Seall, seall, seall. Rùm a th' aca a-nis. Chris Bamber. Ùine gu leòr, ball a chur a-steach. Tha TJ McGordy, a bheil i seo a-staigh? Ò. Ro fhada bhuaithe. Ro fhada bhuaithe. O uill. Tha mi a' smaoineachadh gum faod sinn a ràdh gu bheil an geama sa an ìre mhath seachad. 2 mhionaid 's fichead a tha Rachel a' smaoineachadh bu chòir dha a chur a thuilleadh air sin. Ach ball a-steach, Mark Sproul a-nis. Sproul. Is John MacLeod. Sealltainn an eòlas a th' aige seo. Slaiceadh a-mach. Seo sinn ma-thà, Kenny Ross. An cuir Kenny seo a-steach meadhan na goals? Duilich às an ghaoth a th' againn, ach seo an cothrom mu dheireadh aca, 's cinnteach. Cò am poip? Darren Coyle. Mark Sproul. Gearr leis a' chaman a chur air. Sabaid le John MacLeod. Duncan Rodger. Agus siud e. Geama seachad aige siud. Loch Carrann a' dol dhachaigh. Gu math diombach, ach abair thusa geama sònraichte math. Gearasdan a' gleidheadh a' gheama. Dà thadhal gu h-aon. Dè do bheachd, Aonghais? Uill, geama math seo, agus chan eil fhios agam cò bhios aig Gearasdan anns an ath chuairt, ach chan eil fhios agam an do ghabh geama cho math 's a thug Loch Carrann dhaibh an-diugh. Tha iad gu bhith an aghaidh Lovat sa cheathrú cuairt deireannach agus bidh sinn a' coimhead ris a' gheama sin. Uill, sin agad e bhuainne an t-seachdain sa, ach bidh sinn air ais an ath sheachdain, far am bi dùil againn sùil a thoirt air an geama mòr eadar Cinn a' Ghiùthsaich agus Baile Ùr an t-Slèibh. Chun an uair sin, oidhche mhath leibh.